ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်တို့မြတ်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သော နတ်ရှစ်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Saggehi devamahārājā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ pāṇeti saṅghanti, nāstamhi bāhusingamo. Sabbe yeva samādiṭṭhā sabbe kuveṭṭhā satthavāsatthā, saddhammameyyāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti ve rājaraṭṭhā tusitā tiriyaṃpi jayaṃ upādi, sarañca domanassayaṃ upādi. Sanno ve samipo ityādi nabhañca dūre paṭhavihi ca dūre bāhyaṃ samuddassa sadāhu dūre. Tato ve dūratehaṃ vadāni sarañca dhammo asarañca rājā. ဓနသိဒ္ဓိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Arahaṃ bāhirantarañjayaṃ sugataṃ amitāvirajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tribhuvanasamaṃ rāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Sambuddhe ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassānaṃ namāmi sirasā maṃ. Appakāvarukkhasaṅkhātanibbutajinaṃ tesānaṃ me ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jināmaṇiyaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmaṇiyaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmaṇiyaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်တို့မြတ်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သော နတ်ရှစ်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Saggehi devamahārājā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ pāṇeti saṅghanti, nāstamhi bāhusingamo. Sabbe yeva samādiṭṭhā sabbe kuveṭṭhā satthavāsatthā, saddhammameyyāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti ve rājaraṭṭhā tusitā tiriyaṃpi jayaṃ upādi, sarañca domanassayaṃ upādi. Sanno ve samipo ityādi nabhañca dūre paṭhavihi ca dūre bāhyaṃ samuddassa sadāhu dūre. Tato ve dūratehaṃ vadāni sarañca dhammo asarañca rājā. ဓနသိဒ္ဓိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Arahaṃ bāhirantarañjayaṃ sugataṃ amitāvirajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tribhuvanasamaṃ rāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Sambuddhe ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake Bhiṃsāsarathasāniṃ namāmīti. Yathāhaṃ appakā vālukakhiṃkā anantāni buddhajinā desanāmi santaṃ kisādarena namāmahaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်တို့မြတ်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သော နတ်ရှိကာလတော်မြတ်ကြီး။ Sagge devā mahārājā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ pāṇeti saṅghāti nāssa me bhosaṅgamo. Sabbe yeva samādeṭṭha sabbe kuveṭṭha saddamansāda saddamameyyāya seyyo hoti nappāpiyo. Jayanti ve rājaraṭṭhā tusitā tiriyaṃpi jaya upādi tiriyañca domanajaya upādi. Sanno ve sāmī bhave devāni nābhasatuyye paṭhavīsatuyye bāhyaṃsamuddhassa sarāhutuyye. Tato ve tuyadayā vadāni tiriyañca dhammo atiriyañca rājā. ဓနသိဒ္ဓိကာလတော်မြတ်ကြီး။ Arahaṃ bāhirantarañjayaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tribhuvanasamaṃ rāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Sambuddhe ကာလတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake bhiṃsāsarathasāniṃ namāmīti yathāhaṃ appakā vālukakhiṃkā anantāni buddhajinā desanāmi santaṃ kisādarena namāmahaṃ namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်တို့မြတ်။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သော နတ်ရှိကာလတော်မြတ်ကြီး။ Sagge devā mahārājā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ pāṇeti saṅghāti nāssa me bhosaṅgamo. Sabbe yeva samādeṭṭha sabbe kuveṭṭha saddamansāda saddamameyyāya seyyo hoti nappāpiyo. Jayati viraja raṭṭhā tusitato tiriyaṃpi jayaṃ upādi, tiriyañca dhammo na jayaṃ upādi. Taṃ no vidhimhi hodavyāni nābhasā duye, paṭhaviṃ ca duye vāyaṃ, samuddassā tarāhu duye. Tato ve duyyatayaṃ vadāni, tiriyañca dhammo atiriyañca rājā. ဓနသိဒ္ဓိကာလတော်မြတ်ကြီး အရဟံ ဗဟိ ရဟန္တာ jayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ dibbavuttamaṃ rāmakaṃ duggataṃ saraṇamanumāmi jinaṃ. သမ္ဗုဒ္ဓေ ကာလတော်မြတ်ကြီး သမ္ဗုဒ္ဓေ aṭṭhamī tisaṃ dvādasāṅgike piṃsasahassasāne namāmi tiyātmānaṃ appakāmalokhakiṅkaranattānibhūtājinaṃ. Te sanamissa saṅghe sahatthena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ